Anhte shinggyim masha ni shada da marai langai hte langai shada jai lang na rai yang, anhte a mu lu ai atsam ni hpe anhte yu nna, anhte jai lang chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jai lang na re ai sharai, anhte gade ram tsawm ai, anhte gade ram nyam ai, hpaji gade chye ai ngu hta nna, Karai Kasang gaw anhte a myit masin kraw lawang hpe yu nna, jai lang ai Karai Kasang re. Mungga hpe ngai hte rau sha ngut gre ga, n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw lachyum dat ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai ninghtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja kabu gara chyeju hte sut su bun dum gan ga ai chyeju ni matut na hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha kalang mai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, myit masin kraw lawang tsawm htap nga u, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw mauhpa jai lang ai masha langai a lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang mauhpa jai lang ai, mauhpa akyu jashawn ai masha langai a lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw kadai rai a ta nga jang e, Dawi hkawhkam re. Dawi hkawhkam hpe Karai Kasang mauhpa jai lang wa ai. Rai nme, Dawi hkawhkam re n tai shi ai aten hta, shi a shawng hta gaw Shawlu hkawhkam re ai. Dai gaw Shawlu hkawhkam hpe Karai Kasang gaw n jai mat ai sha, Dawi hpe bai Karai Kasang jai lang ai hpa majaw ta? Karai Kasang gaw Shawlu hpe e, Amlet masha ni hpe gasat na matu, yawng asai awai di kau na matu Karai Kasang tsun ai. Rai timung, Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang tsun ai ga hpe tup hkrak n madat ai. Shawlu hkawhkam a myit masin kraw lawang hta e n san seng ai lam ni rawng ai. Shi na matu ngu ai myit galoi mung rawng ai hpe anhte ndai Chyum laika hta mu lu ai. Dai gaw Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang shamyit kau shangun ai, Karai Kasang gaw asai awai yawng shamyit kau shangun ai rai timung, Shawlu hkawhkam gaw hkawhkam wa hte hpawn, dai mungdan kaw na kaja ai tsawm htap ai sagu ni, dumsu ni hpe e la wa ai, nga hpe anhte mu lu ai. Dai gaw ndai lam hpe Karai Kasang tsep kawp n ra ai. Karai Kasang tsep kawp n ra ai. Rai timung, Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang a man hta shi n yin la ai, shi shut sai re ngu hpe n yin la ai. Amyu myu nga na Karai Kasang a man hta e achyawng pya chet ni jaw ai. Karai Kasang a man hta amyu myu nga na, wora ni ra nga na tsun ai. Ndai la wa ai gaw hpa majaw la wa ai ta nga jang e, Karai Kasang hpe grau kaja dik ai hku na anhte wan nat hkungga nawng lu na matu, ndai kaja dik ai, hpum tsawm ai sagu ni, dumsu ni hpe anhte la wa ai, nga na tsun ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw dai wan nat hkungga ni nawng ai hta na, shi a ga hpe madat mara ai hpe grau na ra sharawng ai, ngu hpe mung dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai gaw Samuela laika 1 daw kaba 15 kaw anhte yu shaloi mu lu ai. Shawlu a lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Karai Kasang galaw shangun ai hpe n galaw ai, Karai Kasang di shangun ai hpe n di ai, Karai Kasang a ga hpe tup hkrak madat mara lam n nga ai. Shi a myit masin kraw lawang kata hta shi na matu ngu hpe myit ai. Karai Kasang tsep kawp n ra ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw matut na daw kaba 16 kaji 7 hta gaw, hpa hpe bai mu lu ai ta yang, Karai Kasang tsun ai ga hpe anhte ndai kaw madat yu ga. Samuela laika 1 daw kaba 16 kaji 7 hta e, Yehowa gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin shen yu ai, nga nna Samuela hpe tsun wu ai. Karai Kasang gaw ndai kaw tsun da ai gaw poi, shinggyim masha gaw ahpraw asam hpe yu na, Shinggyim masha gaw da, ahpraw asam hpe yu ai da, rai timung, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung ndai hte maren sha re. Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe shen yu nga ai. Karai Kasang anhte a myit masin hpe yu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a ga gade ram madat ai, Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu hpe, anhte a myit masin kraw lawang hpe Karai Kasang galoi mung shen yu nga ai. Galoi mung shen yu nga ai. Dai gaw, Shawlu hkawhkam hpe Karai Kasang gaw hkawhkam shara hta tawn da ai hpe myit malai lu ai. Hpa majaw, Karai Kasang tsun ai ga hpe n madat mara ai majaw, shi a tinggyeng myit hte galaw ai lam ni lawm wa ai shaloi, Karai Kasang Shawlu hpe n jai lang mat ai, Shawlu hpe n jai lang mat ai. Masha ningmu hku na gaw Shawlu gaw hkawhkam rai, rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe n jai lang mat ai. Shi hpe hkawhkam hku na Karai Kasang n masat mat ai. Karai Kasang akyu n jashawn mat ai, n jai lang mat ai. Dai aten kadai hpe bai hkawhkam tang ai tang yang e, Dawi hpe bai Karai Kasang gaw hkawhkam aya jaw ai. Ndai aten hta Dawi gaw hpa chye wa n re. Dawi gaw nam kata kaw rawng nna sagu ni hpe rem taw ai wa re. Sagu ni hpe rem taw ai wa. Dai majaw, shi na asak hkrun lam hpe masha ni kadai n mu ai, masha ni kadai ma tak n kaba ai, hpa majaw shi gaw nam kaw sha rawng ai wa re ai, sagu rem na sha nga ai wa re. Shi a kahpu ni grai grai ngan re ai, awng alang galu kaba rai nna tsawm htap ai ni law law nga ai. Rai timung, ndai ni langai hpe mung Karai Kasang n lata ai. Dawi hpe lata ai. Hpa majaw lata ai nga yang, Dawi a myit masin kraw lawang hpe yu na Karai Kasang lata ai re. Dawi a myit masin kraw lawang san seng ai, hpraw tsawm ai. Karai Kasang a matu nga jang, shi galoi mung jin jin re ngu hpe e, Karai Kasang chye ai. Dai majaw Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai hpe, Dawi a myit masin kraw lawang hpe Karai Kasang mu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Dawi hpe lata ai. Dawi hpe lata ai shaloi, ahpraw asam hpe yu nna, mu lu ai lam hpe yu nna lata ai n re. N mu lu ai shi a myit masin kraw lawang hpe yu nna Karai Kasang gaw lata ai re. Lata ai re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpa baw n-gun la na matu ta nga jang, dai ni anhte ni kalang marang grai rai dum ai, grai hkrak dum ai, grai nyam dum ai, anhte ni grai chye dum ai. Anhte na anhte gade ma nyam yang nyam dum mu ga, gade hkrak jang hkrak dum mu ga. Anhte a myit masin kraw lawang ni Karai Kasang a man hta n tsawm n htap ai nga jang, Karai Kasang anhte hpe sep kawp jai na n re ai. Anhte a myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang a matu shara hpring hkra n nga ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe jai na n re ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe shi a ga madat mara nna, hkan nang hkan sa let, anhte a myit masin kraw lawang hta mung dai Madu hpe shara tup hkrak jaw na hpe Karai Kasang ra ai. Dawi gaw nam kata kaw sagu rem taw nga ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe shi tsawra ai, Karai Kasang hpe shi shakawn ai, shi shakawn ai. Nam kata kaw rawng taw nga ai. Hkawhkam tai wa na ngu na shi myit yang mung she myit hkrup na re. Shi hku na sep kawp n myit hkrup yang mung n myit hkrup na re. Rai timung, shi a myit masin kraw lawang hpe Karai Kasang ra ai. Mu lu ai hku na yu yang, Dawi hta hpa la na zawn n re ai lam ni nga ai. Galu kaba re mung n re ai, kaji kadun ai, Dawi gaw kadun ai. Rai timung, Karai Kasang hpa majaw jai lang ai. Shi a myit masin kraw lawang hpe yu na jai lang ai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren, Karai Kasang na a myit masin kraw lawang hpe, nye a myit masin kraw lawang hpe Karai Kasang yu nga ai. Karai Kasang anhte langai hpra hpe jai lang mayu ai. Karai Kasang anhte langai hpra hpe grai shagrau mayu ai. Rai timung, na a myit masin kraw lawang Karai Kasang a man hta e n tsawm taw yang, san seng ai lam n nga jang, na a myit masin kraw lawang hta ngai ngu ai myit sha naw rawng nga timung, Karai Kasang anhte hpe sep kawp n jai ai. Masha ningmu hta nang gade ram reng ai wa mung rai yang rai taw u ga, kaning re ai ahkaw ahkang ma lu yang lu taw u ga, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hpe shara jaw ai lam n nga, Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga ai sha, anhte nga taw ai asak hkrung taw rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe jai na n re ai. Karai Kasang anhte hpe n jai mat yang, anhte hta hpa baw rai wa na ta nga jang, anhte hta yak hkak jam jau ai lam hkrum wa chye ai. Dai ni Shawlu hpe mung Karai Kasang hkawhkam kaw na n jai mat ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta e yak hkak jam jau ai lam hpe shi hkrum sha ra ai. Shi hpe galoi mung ginjang taw ai lam ni shi hkrum sha ra ai. Ndai gaw hpa majaw, Karai Kasang n jai lang mat ai majaw re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe grai shaman ya mayu, anhte hpe grai jaw mayu rai timung, anhte a myit masin kraw lawang nan nan Karai Kasang a man hta e n tsawm n htap taw, Karai Kasang a man hta matsa shabat rai taw yang, Karai Kasang gara hku ma anhte hpe shaman ya na n re, Karai Kasang gara hku ma anhte hpe jai lang na n re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe grai kaba ai amu hta anhte langai hpe jai lang mayu ai. Mauhpa jai lang mayu ai. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a man hta anhte a myit masin kraw lawang ni matsa shabat rai taw ai rai yang, Karai Kasang sep kawp n jai lang ai. Shawlu hkawhkam hpe Karai Kasang n jai mat ai gaw, shi a myit masin kraw lawang hta n san n seng ai, shi a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a ga hpe lale ai lam ni rawng ai majaw, dai ni Karai Kasang shi hpe n jai mat ai. Shi shut ai lam hpe tsun ya yang, bai mung n yin la ai, hta n-ga na Karai Kasang hpe mahtang amyu myu ngu ai achyau pya chet ni jaw ai, amyu myu re ai ga mahtai ni hpe shi bai jaw ai, bai jaw ai. Karai Kasang ndai hpe sep kawp n ra ai. Nang gade ram kaja ai ma jaw yang jaw u ga, nang na asak hkrun lam Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam n nga yang, Karai Kasang kaw na chyeju anhte n hkam la lu ai. Shawlu hkawhkam gaw mi sha tsun sai, shi dai kaw na hpum sau ai, tsawm ai, sagu ni dumsu ni hpe la wa ai. Shi na achyau pya chet gaw hpa baw i nga jang e, Karai Kasang hpe ndai kaja ai ni hte wan nat hkungga nawng na matu. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, nang Karai Kasang a matu gade ma galaw u, Karai Kasang n hkap la ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga, anhte a myit masin kraw lawang kata hta matsa shabat re ai sha arawng nga ting sang, anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta e san seng ai lam n nga ting sang, anhte a myit masin kraw lawang hta matsa shabat re ai sha naw anga nga ting sang, Karai Kasang anhte hpe n jai ai, n jai ai. Karai Kasang anhte hpe akyu n jashawn ai, n jai lang, n shaman ya ai, n shaman ya ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, Karai Kasang gaw na a myit masin kraw lawang, nye a myit masin kraw lawang hpe yu ai re majaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hpe mung shatsawm shahtap ga, anhte a myit masin kraw lawang hta matsa shabat awu asin rai na, Karai Kasang a man hta e n san n seng taw ai rai yang, hpa baw rai wa na ta, anhte na asak hkrun lam ni manam wa na, manam wa na, n kaja ai lam sha anhte kaw na baw rai pru wa na, Karai Kasang hte nhtan sharai ai lam ni sha anhte galaw hkrup wa na, dai shaloi hpa baw rai wa ta, manam wa ai, manam wa ai. Anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai lam n nga, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa ai lam n nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw Karai Kasang a man hta matsa shabat sha re. Karai Kasang ma anhte hpe jai na n re. Shinggyim masha ni chyawm me gaw nang hpe jai yang naw, jai yang jai taw na, rai timung, Karai Kasang n jai mat sai. Karai Kasang n jai mat sai nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw, gade ma anhte magrau grang yang grang u ga, hkrat sum mat na lam, hpoi mat na, mat mat na, hten mat na lam, aloi sha re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a mungga hpe madat mara nna, dai Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte anhte ni sak hkrung nga ga, anhte a myit masin kraw lawang ni Karai Kasang a man hta asan sha rai taw nga ga, anhte a myit masin kraw lawang ni Karai Kasang a man hta Karai Kasang jai lang mai ai myit masin kraw lawang ni rai u ga, Karai Kasang shanu mai ai myit masin kraw lawang ni rai u ga, dai ni anhte a myit masin hpe Karai Kasang a mungga de galoi mung jasan jaseng nga ga, Karai Kasang a mungga de anhte galoi mung anhte a myit masin kraw lawang ni hpe galoi mung anhte jasan jaseng shatsawm shatsap nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, dai ni mungga hta tsun da sai hte maren, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni mu ai hku mu ai n re. Shinggyim masha ni gaw ahpraw atsam hpe yu ai, Karai Kasang chyawm me gaw nang hte nye a myit masin kraw lawang hpe yu na, jai lang ai, akyu jashawn ai, shaman ya ai Karai Kasang re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra a myit masin kraw lawang, Karai Kasang a man hta tsawm htap nga lu u ga, dai ni ndai mungga hte rau anhte na asak hkrun lam hpe matut nna, jawm gaw gap ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.